Let's say the May 23 Goku, between Zimbi Yaka 11 o'clock. Okay, Mr. Since May 24 ngoku ibethele intsimbi yaka 11 o'clock. We are on the last interview of the show. Sincokola ke noXolisani Mhlungulwana. Namhlanje ke siba ke sincokola ke ngokubaluleka kokuzazi, the importance of self-awareness. Bhuti, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Good morning, Mr. Mteuka. Ndibulele ngethuba kunye nomzuzu ondiphe wona. Ndibulise nakubaphulaphuli beVukani FM, Mbombozweni eli loMzantsi Afrika apho bamamele bekhona. So, why is it so very much important to know my self-awareness? Kutheni kubalulekile uba mandizazi? Okanye how does it help me, loo nto leyo? Alright, enkosi Mr. Mteuka. Njengokuba bhuti uyazi into yoba xa singabantu asifani, ne? Okokuqala. So, Sure. i-self-awareness, it helps us as human beings into yoba ngaba singafumaneki kuyo yonke indawo sisenza zonke izinto ezibalulekileyo nezingabalulekanga. So once uqala ukuzazi into yokuba ngaba ungubani, mphulaphula apha ekhayeni andithethi ngento yoba ndizazi uba ndinguXolisani kaMhlungulwana, kodwa ke ngoku siyibeka apha in a very deeper meaning or in a very deeper way. Yantoni yokuyi-explaina into yoba ngaba okukuzazi kwam ndinguloXolisani kaMhlungulwana okokuqala kuya kweliphi na icala. Kubaluleke ngento yoba ngaba siyayazi into yoba sonke sifuna ukuphelela somewhere, Mr. Mteuka, ekugqibeleni ebomini, uyaqonda? Kufana nento yoba ngaba sizalwe sonke kodwa amaphupha wethu awafani. Now it aligns kunye ne-goal setting zethu into yoba ngaba sibe siyazazi, because isenza into yoba ngaba ukusuka apha ngawo lo mzuzu ndiyazi into yoba ngaba i-curiosity yam iya kweliphi na icala, uyaqonda? So i-curiosity ke ngoku yinto yoba ngaba zintoni endifuna into yoba ndizifulfile mna empilweni, uyaqonda? Loo nto ihambiselana nantoni? Nokuzazi kwam. Uyafumana? And then yenza into yoba ngaba ndisete izinto ezi-accurate ebomini, whether yi-time management. I-time management yam iyakwazi into yoba ngaba ibhusteke, i-self-confidence iyakwazi into yoba ngaba ibhusteke, because I know myself. Ndiyayazi le nto kuthiwa yi-end product of myself. Ilinceda kakufika apho, whether usesesikolweni ungumfundi okanye usekhayeni okanye ukumabanga aphakamileyo uyaqhubekeka ebomini, but it knowing yourself, it helps a lot, because uyakwazi nokuseta izinto esithi ngama-realistic expectations, izinto ozilindeleyo. Awulindeli yonke into, like inqwaba yezinto ongakwazi nawe into yoba ngaba uzimede okanye uziqikelele into yoba ngaba zizawufika njani na kuwe. Kodwa ke ngoku uyazazi into yoba ngaba elam iqaqobana nali, because of intoni? Because uyazazi wena into yoba ngaba ungubani okanye zintoni ozifunayo. And also it helps you to align ii-values zakho kunye nantoni, kunye nee-habits, kunye nantoni, kunye nee-values zakho. And iyakwazi into yoba ngaba ikuncede to accept and understand itheme ekuthiwa yintoni, yi-change empilweni yethu. Because xa ungayi-understand into yoba ngaba yintoni le i-change, which is i-self-awareness, angeke uze uthini, uzukwazi ukuyi-understand, angeke ukwazi uyiqala. So ufana into yoba ngaba uyazi mna ndim lona, kodwa i-change endiyifunayo yeyiphi, nantsi i-change endiyifunayo. Ihambiselana nee-principles ezimbalwa ke, Mr. Mteuka, le nto yantoni ye-self-awareness. Okokuqala nje ihambiselana ne-honesty. You have to be honest with yourself, or honest about yourself. Kungabikho ii-gaps ozawuzishiya into yoba ngaba hayi lena ndiyawuyika into yoba ndiyimenshine. Ufana into yoba ngaba upeculule kwanto, xa siyibeka ngolwimi lwenkobe, upeculula kwanto ngawe ngesiqu sakho. Naye zizinto uqonda into yoba ngaba uyabona le into ndiyoyika noyithetha, ndiyoyika le into yoba ngaba ndiyichaphazele because ilibibi okanye ndineentloni ngayo. But
if ufuna into yoba ngaba ube kule process okanye masithi ucultivate i-self awareness, kufanele into yoba ngaba upeculula kwanto and you become very honest about yourself and ifocus yakho iba 100% kuphi kule nto oyifunayo ebomini okanye iba 100% kwii-goals zakho ofuna ukuziachieve, whether i-relationship goals, money goals or whatever, anything ofuna into yoba ngaba uba uya kuyo, you have to focus, put your whole focus in there. Determination, khuthazeka mntakamdewuka. Uyakwazi into yoba ngaba uthini, uyazazi into yoba xa ndikhuthele nazi izinto endithini endikwazi into yoba ngaba ndibe ndiyazenza ebomini. So i-determination also applies kwintoni, kwenye yezi principles ekufana into yoba ngaba ubuye uyaziqalisa xa ngabe ufuna ukwazi uthini ukuba kwi-process ye-self awareness. And then siye kwinto ekuthiwa yintoni, zii-perspectives. Uyazazi into ozijongayo okanye izinto ozijongileyo awuqakeli, masitsho mhlawumbi bendifuna igama elilula, awuqikeleli, ya nalo ligama bendilifuna mntakamdewuka, awuqikeleli inokuba, Okay. uyayiqonda, you go deeper and find the meaning, that is i-perspective yakho leyo. And then also ne-curiosity bendisendayithi uyimenshina, and siye kube khona nento abathi authenticity, that is your true self. You have to be your true self. Then let Okay. inhliziyo yakho mntakamdewuka kufanele uba ibe yiyo ekhokhelayo, because we know into yoba ngaba omnye nomnye uthini, unenhliziyo yakhe, unezinto azifunayo ebomini. Now let inhliziyo yakho ibe yiyo eqhubekekayo yenze yonke le nto. Xolisani uthi I must listen to inhliziyo yami, ne? Kukho ibali elalidlala kudala ereyidweni elalisithi, elalisihloko esasithi inhliziyo ubani na unokuyazi, because kuthiwa inhliziyo ikwangumkhohlisi womnikazi wayo. You understand? And uthi I must make sure that I listen to my heart and follow okuthethwa inhliziyo yami. So ingaba mhlambi ikhona ixesha where I have to doubt inhliziyo yami, and if yes, akhona amaxesha njalo, what do we do in cases like that? Enkosi mntakamdewuka ngalo mbuzo bhuti. Injalo mhlekazi wami. Nathi sikhula sinalo nkolelo into yoba ngaba inhliziyo ingumkhohlisi. Kodwa ke ngoku mna mandiyiphendule ngolu hlobo ke tata, okanye mandiyenze lula ngolu hlobo xa ngabe ndisiya kumbuzo wakho. Kukhona izinto, kukho izinto ekuthiwa zii-habits, that is imikhwa, uyayiqonda? Now i-habits, we've got izinto ezibizwa ngokuba ngaba zii-good habits, and we also have izinto ekubizwa ngokuba zii-bad habits. Ezi zinto ezi zonke zigenerata and zi-exista kuphi, within intliziyo kunye neengqondo zethu. Now as human beings, ixesha elininzi into engathi idibaniselene mhlawumbi nento enobunyaniso obukrwada, yiqonda into yoba laa nyani ingqwabalala ikwenza into yoba nawe ungahlaliseki, siye sithande into yoba ngaba siyibeke ecaleni. Now that is a bad habit to form within ourselves. And intliziyo ke ngoku kuye kufikelele ntoni, kulapho kuye kuthiwe ingumkhohlisi khona, because okokuqala you had an option, or you have two options into yoba ngaba uchoose from the bad option or you choose from the good option, that is the good and the bad habits. Now we decide in most cases, and that is 100% happening all over the world with us as human beings. In most cases you find us deciding and standing with the bad side, because there are some advantages there esikwazi into yoba ngaba sibambelele ngawo la masebenyana mancinci when things are not going right, and then we run into those branches and then we hold on to them into yoba ngaba ndaqhutywa ndalahlekiswa yintliziyo yam ukuthini, ukuzenza ukufika apha kule ndawo lena. You understand? So now xa ngabe kunjalo, xa kunjalo mhlekazi wam, okanye xa ufikelela kulaa ndaba into yoba ngaba ube uyayidawutha intliziyo yakho, okokuqala, which is awukazazi into yoba ngaba ufuna ntoni okanye ungubani, uyaqonda? Because xa uzazi ebomini akukhathalisekile into yoba ngaba kuyanetha okanye kuyatshisa okanye kuyabanda, uyazazi into yoba ngaba nantsi ilayini yam, angeke ndize ndishifte kuyo, ndiyawuhlala ndihleli kuyo, uyaqonda? Izinto zinzima, zilula, kubi, kumnandi, then we know ourselves, uyaqonda? So loo nto leyo ke ngoku yenza into yoba ngaba intliziyo ngaphakathi kuwe, like you build what we called your inner muscle, you understand? Then the more you build that inner muscle with a high self-confidence, loo nto leyo ikwenza into yoba ngaba noba ikhona that 1%
ethini ethi yebo lento i-right, and then i-99% of inhliziyo yakho ibe isithi no, ungayi phayana kukanjazothi umlilo. You hold on to that 1% because you are curious about intoni, about knowing ukuthi what are the dangers endijongene nazo kuleya nto le, because that is my passion, yinto endiyifunayo, kulapho ndiyakhona. Uyaqonda? Loo nto ke ngoku ibuye isithathe ke mntakamDeuka isisephi, isise kwenye ipoint that also ihambiselana kunye nantoni ne-self-awareness, isisa kwipoint yama-fears. Ii-fears mntakamDeuka zizinto okanye uloyiko zizinto that develop within ourselves. They appear to be so real, but we don't have i-proof yento yoba ngaba how real they are. At the end of the day, you find us sitting under the shelter, just scared of ii-clouds esizibona ngaphandle, amafu. Sinalaa nto into yoba ngaba kuzawunetha, and xa ndinganetha mhlawumbi kunganetha ifowuni, ndizawunetha ndibe nefiva. Those are fears, uyaqonda? But then if ke ngoku if ke ngoku mntakamDeuka uyazazi, uyaqonda into yoba ngaba this is a must, le interview endiya kuyo le andifuni ukuyiphosa because this is a golden opportunity that I've been waiting for. Uyaqonda? So now you decide as a human being into yoba ngaba, am I going to let this comfort zone or this comfort situation into yoba ndihlale phantsi kweshelter ndisonge izandla zam indivimbe ithuba to deny myself an opportunity to grab a lifetime job okanye to grab a lifetime golden opportunity endiya kuyo ngawo lo mzuzu? Now iphuma phi loo nto leyo? Iphuma kuwe. Uyaqonda? There's 99% chances that it is going to rain. There's 1% that you can go there. Yebo kuzawunetha, but what will happen? Now if fears ixesha elininzi they take over most of intoni ingqondo zethu ixesha elininzi, and they normally show us izinto of films or videos or mhlawumbi images that are not real, but when they appear to us then zibe sezitriggerisha ntoni, i-two modes of human beings, that is a fight. It's either you're going to stand ukuthi ana-umbrella but ndiyaqhubekeka, or a flight mode. I-flight mode kulapho ke mntakamDeuka udicide into yoba ngaba I'm gonna sit in this comfort zone and then in the extini ndiyibukele imvula ngamehlo, but then I will wait here. Andazi noba uphendulekile na bhuti. Kakuhle kakhulu bhuti wam, kakuhle kakhulu, ndiphendule kakuhle kakhulu. Unfortunately ngenxa yexesha kusanyanzeleka sizithoba apha i-emele. Masibulele wethu ngexesha lakho bhuti. Benemini emandi mani neveki emandi. Nkosi kakhulu mntakamDeuka, ndibulela kuwe ngethuba kunye nabaphulaphuli. Ndininqwenelela futhi ke kuthiwa intoni, intwasantlobo. Intwasantlobo, abantu bahle ngaphandle apha mntakamDeuka. Bahle banxibe ilokhwe ezinamabhabhathane. Colourful, yeah. Thank you so much bhuti. Benemini emandi, bye. All right, inkosi ke bhuti, Tata inkosi. Xolisane Mhlungulwana, yena ke life coach, besincokola naye ke phantsi kwesihloko esithi the importance of what? Of well-being.